In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Primo ad laudare Dei. Iudica mea, deesse, discerne causam meam, discente non sancta ab homine iniquo doloso errore meo. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me reduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Confitebor tibi in cithara, deus, Deus meus, quare tristis est anima mea et quare conturbas me? Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad Deum glorificatum virtutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccavi minimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Amen. Misereatur vestri omnipotens Deus, quis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam, remissionem peccatorum nostrorum timet nobis omnipotens et misericors Dominus. Deus, conversus vivifica eis nos. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Domine, exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Oremus. Gaudeamus omnes in Domino, diem festam celebrantes, sub honore beatae Annae, de quae solemnitate gaudent angeli et collaudant Filium Dei. Eructavit cor meum verbum bonum, dico ego opera mea rece. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gaudeamus omnes in Domino, diem festam celebrantes, sub honore beatae Annae, de cuius solemnitate gaudent angeli et collaudant Filium Dei. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tuo solus Dominus, tuo solus Sanctissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Dies qui beatae Annae gratia conferre dignatus es, ut genitricis unigeniti Filii tui mater et fetius mereretur, concede propitius ut, quoius sollemne celebramus, eius apud te patrociniis adiuvemur, per eum Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lex libri Sapientiae. Mulierum fortum quis inveniet? Procul et de ultimis finibus pretium eius. Confidit in ea cor filii sui, et spoliis non indigebit. Reddet ei bonum et non malum omnibus diebus vitae suae. Quaesivit lanam et linum, et operata est consilio manum suarum. Facta est quasi navis institutoris, de longe portans pannum suum, et de nocte surrexit deditque praedam domesticis suis, et cibaria ancellis suis. Consideravit agrum et emit eum, de fructu manum suarum plantavit vineam. Accinxit fortitudine lumbos suos, et roboravit brachium suum. Gustavit et vidit quia bona est negotiatio eius. Non extinguetur in nocte lucerna eius. Manum suam misit ad fortiam, et desiti eius apprehenderunt funsum. Manum suam aperuit inopi, et palmas suas extendit ad pauperem. Non timebit domui sui a frigoribus nivis, omnes enim domestici eius vestiti sunt duplicibus. Strangulatam vestem fecit sibi, byssus et purpura indumentum eius. Nobilis in portis vir eius, quando sedit cum senatoribus terrae. Sindonem fecit et fendidit, et cingulum tradidit Canaaneo. Fortitudo et decor indumentum eius, et ridebit in die novissimo. Ossum aperuit sapientia et lex clementia in lingua eius. Consideravit semitas domus suae, et panem otiosa non comedit. Surrexerunt filii eius, et beatissimam praedicaverunt, vir eius et laudavit eam. Multae filiae congregaverunt divitias, tu supergressa es universas. Fallax gratia et vana est pulchritudo, mulier timens Dominum ipsa laudabitur. Dat ei de fructu manum suarum, et laudent eam in portis opera eius. Deo gratias. Dilexiste iustitiam et feciste iniquitatem, propterea unxit te Deus, Deus tuus, oleo laetitiae. Alleluia, alleluia. Diffusa est gratia labiis tuis, propterea benedixit te Deus in aeternum. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Eo tempore dixit Iesus discipulis suis parabolam hanc: Simile est regnum caelorum thesaurum abscondito in agro, quem qui invenit homo abscondit, et praecordio illius vadit et vendit universa quae habet, et emit agrum illum. Iterum simile est regnum caelorum homini negotiatori, quaerenti bonas margaritas. Inventa autem una pretiosa margarita, abit et vendidit omnia quae habuit, et emit eam. Iterum simile est regnum caelorum sagellae missae in mare, et ex omni genere piscium congregante, quam cum impleta esset, elucentes et secos litus sedentes, eluxerunt bonos in vasa, malos autem foras miserunt. Sic erit in consummationem saeculi. Exibant angeli et separabunt malos de mero iustorum, et mittent eos in caminum ignis. Ibi erit fletus et stridurum dentium. Intellexistis haec omnia? Dicit etiam, ait illis: Ille omnis qui ebat ortus in regno caelorum similis est homini patri familias, qui profert de thesauris sua nova et vetera. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Fili regum in honore tua stetit et regina a tectis tuis investitur deoratur circumdata varietate. Ora, fratres, omnipotentem. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratificamus Domino Deo nostro. Vere dignum et iustum est aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationis, tremant potestates caeli et caelorum, quae virtuosa ac beata seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admittitur habeas, deprecamur supplici confessionis dicentes: Sanctus, sanctus, sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nos quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus monet divina institutione formatio audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Non sum dignus, Domino, non sum dignus, Domino, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, Misericordia vestra impotens eius peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Fulgentis intercessionem et orationem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce Agnus Dei, qui tollit peccata mundi. Domine nobis, o Deus, interesse pectorem meum, sed tantum quid feruo et sanator animam meam. Domine nobis, o Deus, interesse pectorem meum, sed tantum quid feruo et sanator animam meam. Domine nobis, o Deus, interesse pectorem meum, sed tantum quid feruo et sanator animam meam. Diffusa est gratia in labiis tuis, propterea benedixit te Deus in aeternum et in saeculum saeculi. Dominus vobiscum. Oremus. Caelestibus sacramentis societate quiescam, o Dominus Deus noster, ut Post intercessione beatae Annae, quam genitricis Filii tui matrem esse voluisti, ad aeternam salutem pervenire mereamur, per eum Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebra eam comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium inperiberet in lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium inperiberet in lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, mundus eum cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quomodo autem reciperent eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui credent in nomine eius, qui non ex sanguinibus neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Wees gegroet, Koningin, Moeder van Barmhartigheid, ons leven, onze zoetheid, onze hoop, wees gegroet. Tot u verzuchten en klagen en wenen in dit tranendal. En toon ons na deze ballingschap Jezus, gezegende vrucht van uw lichaam. Bid voor ons, Heilige Moeder Gods. Laten we bidden. O God, onze toevlucht, onze kracht, zie genadig neder op het volk dat tot u smeekt. En door de voorspraak van de glorierijke onbevlekte Maagd en Moeder Gods Maria, van de heilige Jozef, bruidegom van uw apostel Petrus en Paulus en van alle heiligen, voor uw barmhartige en christelijke gemeente, gestorven voor bekering van de zondaren, voor de vrijheid en de verheffing van de kerk, door Christus onze Heer. En aartsengel Michael, verdedig ons in de strijd, wees ons tot bescherming tegen de boosheid en de listen van de duivel. Dat God hem gebiede, zo smeken wij ootmoedig, gij vorst van de hemelse legermacht, drijf Satan en de andere boze geesten, die tot verderf van de zielen over de wereld ronddwalen, door Gods kracht in de hel terug. Allerheiligst Hart van Jezus. Allerheiligst Hart van Jezus. Allerheiligst Hart van Jezus.